minutes ni pore obono remove khainai. Hello guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. So tabuk hwnkhe norok ano kisa ready wngjak nukuna. Tabuk hwnkha hwnkhe Lake Chomni o thangnai tongo, kisa manwi rok painani hinwi ne. Hwnkhe norokno aro phunukgana ang tam painani thang amorok saono. Hwnkhe tabuk thanglaigrana. Hwnkhe norokno phunukgana thangwi video no paisa jora nai tongdi end jora tei, tei khe skip ta khaiwi tei khe like, share, subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe thanani nongkhorkha. Oi mic da tla hana khe video khainani, video dubbing khainani mar khe selero. Hwnkhe mic tla hana collar mic. O chumbo khai ta order rina mani. Dubbing khainani selo video edit khai phuru. Hwnkhe amo khai mane natural wngya diba je go khai tongmani, je sai tongmani, khlai tongmani. Hwnkhe amo khe dubbing khaina hwnkhe interest oino wngthok. Iko. Obono ang buphuru simi rwi twlangna hwn tongmani do, rwjakya tini khe thepoi phaikha. Iko. Chumbuk. Tabuk khe khorang clear kai tongo ta. Tabuk thang tongo, phunukgo ang nokno. Tongmani baira khe phung. Mayo, ham nongkhor pai kheno mokol chikon ma thangbai aske tungo. Ko chwng kwrwi thanglai tonglaio. Nura nukjak tong sai se maliya. Mokol se nukliya, brightness komi rijak. Brightness se bari mana sina. Bazar bo mane aswk kwchwng kok kaya kho. Khungsi khungkhe ba. Kok 9ta siko. Abo khai thangwi tongo Lake Chomni o. Tam paina thangwi tongo phunukgo. Tak Choitro mas bo hwnkhe ba jotoni no pocket tight wngjak tabuk. Komya jotoni aroni no. Choitro mas wngkha kam kwrwi jotono tipta manwi. Bazaro bo mikitwng mikitwng kung kung chana kwrwi. Ko. Tang khai sok pai nai nai tongo. Mikitwng si kwrwi, o mikitwng mikitwng tamjani chanani rokbo. Ma mwkhango kwchak kwchak ma suwana. Subai khe sa. Subai subai khe. O jan bazar rok subai subai khe laha. Oro piggy bank paina hinmani. Tabuk bazar bokhokjakni bagwi kwskwrwi kha mas manliya. Amtwi hai hani, mo hai hani wngkha paina naima ta piggy bank gulla hwnkhe kwskwrwi mono naina haimani tini. Omo jotono wngkha o jagani je building wall tongmani swbai swbai kha gaba tabuk agi khe to oro kwbangma line line khe tongo oro se manphaisio. Malik khe omono paina hai. Good luck. Khalai tongo, dakhai nogo. Tabuk hwnkhe 150 baja khaina bagwi sui tongo, 150 no. 150 no hwnkhe jephuru phano helemya swkang suna nango do kaham khe twio rwgwi nai helemya swkang suwi se helepna nango baksa hwnkhe tamsanai helepwi no twio rwgwi su do amtwi hwnkhe o je bini sakni je o limi limi amo wngkongwi thango ta. Ser phuru hwnkhe cher char wngbo belai. Hwnkhe amoni bagwino omono eko helemna swkang kaham khe bini sakni moilano suwi Twi pal tongwi taisa sunai. Hingke ang pore helep naikha. Hingke 150 rai paikha, tabuk sernai bono kwchak kwchak khai. Yango hwnkhe dail songjak, dail mungsa, dail sombar ya kurugwi se tongkho, dail kiyok ya hwnkhe ba. Hingke tabuk 150 sernai oro, tawa boksai rwkha, baja sernai. Hingke tini dail mungsa, 150 baja mungsa, hingke mosdeng mungsa khainai ang. Hingke naitongdi ani vlog no. Baja iko piyaj ri rwkha. Munani kasuka. Piyaj no hwnkhe sob somoi no jesu baja phano muntwi muntwi o, mane mui painai rwna nango do. Tamni hwnkhe piyaj khe jatino khamwi thango, hwnkhe aboni bagwi swrabo. Aboni bagwi iko 150 khamla. Hwnkhe tabuk piyaj ri rwkha. Kiyokna nai tongkha. Ang khe pura se phano dal pura kiyok rwui khaikha. Kiyokha to kaham khe. Norok akran bai dal twra chabai khe ano comment khai sabai di. Akran bai songnai mono tini nongno phunukgwn. Khe dal sombar rina bagwi piyaj, risum, moso tiyar khaina. Phungni mai chanani khurui nakha. Yango tongo pork no fry khai mosdeng khaijak. Hingke omo khe tomato mosdeng, yang tongo 150 bai piyaj baja. Hingke omo khe dal bai akran. Hingke omo khe tini phungni menu tang mai chai signa. Tabuk hingke kisa bairo nongkhorna hinwi nai ready wngwi paikha tak sarigo, hingke tabuk nongkhorlainai. Ko tabuk hingke thangwi tongo chwng, yango bazar India tongmani agi to tak to V-Mart wngkha, hingke Radhanagar o ah jaga iko phuchka chanani haijak, hingke tabuk hingke order ri rikha. Oro to borok kwbangma bango, oro daily phai brum brum borok kong nugo hingke iko belpuri nakha. Ek plate, hingke iko o jaga tamjani o ri kormo kormo totor twijak rok to tamjani natok khai tonglai o jaga o. Hingke iko ta khe ang nawi nai chai tongkha. Hingke pura mood fresh wng thango amtwi pani puri rok chakha hingke sori aram nangya rok tongkha ta. Hingke dophano agini hai amswk jaga taste kwrwi kha. Tamjani khatta mitha, tamjani ta khe green chutney rok rwi tam tam rok sapulwi rwbai. Hingke tabuk hingke bono bo kaisa chari rwti kha ang bo. Hingke tabuk khe chai tongo. Hingke nog nai tongdi ani vlog no paisa jora. Tabuk hingke phuchka chabaiwi yak sui tongo ang. Hingke yak suyakwi o jaga gana o no chat phal tongo, hingke ba chat bo chai thangsinai hinwi chai tongkha. Ang omo tamni bagwi dubbing khaima tongkha hingke, o mall o gan tamjak pura sound kotor khai hingke am bagwi copyright hen hinwi dubbing khaima tongkha. Tei eko chwng khe naisinglaijak hingke ani chat eko order rwmani sok paikha. Tini no ang first time chat kothok masa se o kisa. Chat chamani tamjani agi khe tisli misli mang masa o tini ni hingke thokka. Hingke ang eko chat chabai o jaga cold drink nwngna hinwi paina kha kiwi ni. Omo se khuluk se manliya tamswk tight wngkha hinwi phano ang jui jui nangwi khuluk tong. Hingke ta khe eko nwngwi nai. Wngkha naisidi yango natok choli tongo. Nai tongdi norok. Tabuk hingke ang nwngwi tongo. Hingke bono nwngna dan swngma se bo nwngya hinwi sakha ba ang se nwngwi tongkha. Hingke tabuk hingke nogo thalai sinai nai tongdi. Tabuk hingke norokno kaisa phunukgani do ang tamo khainani nai tong. Tabuk hwnkha khe black heads kwrwi da nahari ko. Ani o bukungo black heads aswk khe bangkha. Hwnkhe ang obo tabuk nongno phunukgani do. Eko Hip Hop hwnwi kaisa product tongo do. Wngko black heads remover ta. Abo wngko ang Nykaa twi namani. Tabuk mo bai black heads no remove khailaigana nongno phunukgani. Review rwani do ang nongno, norok bo use khlaimani. Ang ekbar khaikhe emni kaham no bo swkang warm water, mane hot water, twi boil khaiwi wngko swkang o wngko no rwui nai o jaga warm kisa kutung kutung khai rw ta, jate o pores rok khulukjaknani bagwi. Ta ang nongno phunukgani do ang bwtwi khe khai. Tabuk hwnkhe eko oro twi kutung muthungwi nakha, o twi kutung no tabuk ang tam khlainai tongdi do. Abo eko obo hwnkhe to. Omono ta use khainai. Hinkhe puila swkang a twi kutungo ri kutu phano ri phano jesphano ri no warm khaiwi kutungo rwui nai bukungo rwnai. Hinkhe aboni pore hinkhe eko omono khuna omono khulugwi nanai. Eko omo just like wngko hai sticker hai mo. Hinkhe khulugwi naui nai tabuk eko omono o jaga o. Bukungno kisa wet khai ma tongnai ta, obo kwphanani bagwi omo to sticker hai se hinkhe ba. Hinkhe eko tabuk omono ang khuluknai, khuluk tongo. Hinkhe eko khulugwi nai tabuk omono thepa sinai. Omo pura sticker hai hinkhe ang mo bwtwi hai khe thepanai hinwi nai ah jaga picture o nai tongmani. Ang uskango puila o thepa phuru khe ulta se thepa sio. Hinkhe eko tabuk hinkhe thepai nakha. Norok nai tongdi phunukgani ang result bwtwi hai. Ta khe eko thepaui nai baikha. Khe omono 10 minutes ma tonwi nai, 10 minutes pore remove khainai ta. Tabuk hwnkhe 10 minutes ni pore obono remove khainai do. Hinkhe tabuk wngwi tongkha ta. Eko pura kaham khe da thang thangya ang nokno review rwnai. But ang waisa use khaimani khe pura kaham khe thango, ang mo chajak sugo. Hinkhe norok bo use khai mano. Amazon rogo, Nykaa rogo mano mo. Ang khe Nykaa o nao. Hinkhe 10 minutes wngya kho. Tei eko thangbai baikha.